Үтүө күнүн эпиргэ Саха сири информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ Республикаҕа сэллик ыарыыны кытары бохсор аан дойдутааҕы күнүгэр анаммыт сэрэтэр үлэ ыйа саҕаланна. Бу күннэргэ Аммаҕа Саха театрын салгын кутун саргыласпыт режиссер СФСР Саха сырын түлэҕ артыыһа Федот Потапов быыһыгар сибэкки чөрбөтүн урдулар. Курбуһах нэһилиэгин Уус Күөлэ сэлиэнньэтигэр көҥүл тустууга аһаҕас күрэх ыытылынна. Сударственная пенсия ол иһигэр социальный муус устар ыйыттан үрдүөҕэ индексация кэми 6,8% тэҥнэстэ, үрдээбит төлөбүрдэр бастаан туран, инбэлиитинэстээх уонна иитэр дьону үстэрбит дьоҥҥо ананар ол ураты бэтэрээннэр, байыаннай сулууспалаахтар, радиацияҕа түбэспит гражданнар, летчик-испытателлэр уонна атын категориялаах пенсионердар үрдээбит төлөбүрдэри ылыахтара. Опция Саха сиригэр 30 тыһыынчаттан тахса киһи индексацияҕа киирсэллэр. Сантан-Тэхэ биэнсийэ уонна социальнай хааччыйыы туһунан бары кэнники информацияны социальнай пуонда официальнай сайтыгар билсиэххэ сөп. Саха сирэ дьоруойдар эрэйдэрэ республикатааҕы кадровай программа бастакы сүһүөх кыттыылаахтара үөрэхтэрин сотору кэминэн түмүктүөхтэрэ. Онон бу күннэргэ республика салалтатын кытта сирэй көрүстүлэр. Хоһуун хоодуот дьонтон сүүрбэ киһи талыллан Саха сирэ Геройдар дойдулара бырайыакка хабыллыбыт хас биирдиилэригэр аҕа сүбэһит ананан салайыы тэрийии ньымаларыгар судаарыстыбаннай сулууспаҕа сыыйа-баайа сыстан барбыттар. Тэрилтэлэргэ тиийэн иилиир-саҕалыыр өрүттэри билсибиттэр быһатын салайыы оскуолатын үктэллэрин дабайбыттар. Бу высшая школа инновационного менеджмента холобура мин кураторым Кашперская Наталья Альбертовна холобура бэйэм кураторым кини Вышимтан мин бэйэм наставниктаахпын билигин Садовников Дмитрий Дмитриевич холобура первый заместитель председателя правительства холобура сүрдээх тухалаах уонна үчүгэй уонна инники өттүгэр биһиги сайдыыбытыгар сүрдээх маннык эрэллээхпит. Ыллыктаах сүбэҕэ-амаҕа көрбүттэригэр-истибиттэригэр олоҕуран сэргэх бырайыактары тобулбуттар. Ол иһигэр ыксаллаах түгэҥҥэ дьону өрүһүйүү, тыа сирин гаастааһын, оннооҕор саха үйэлээх үгэһин, культуратын барҕардыы туһунан сонун көрүүлээхтэр. Аны оҥоһуу өйү көмөлөһүннэрэн аныгы технологиялары баһылыахтара. Тестирование ирдэбил улахан, ол иһин бу үөрэххэ киирдэххитинэ куттамаккара бартын толорон истэххитинэ кыайар кыайар үөрэҕэ парта этэҥҥэ буолуо уонна биһиги биир бу сахабыт сирин туһугар инники кэскилиэр элбэҕи ситириэхтээхпит элбэҕи оҥоруохтаахпыт. Саха сирэ геройдар дойдулара барылтан тирэхтэнэн сатабыллаах салайааччылар үүнэн тахсыахтаахтар. Онон салгыы иккис түһүмэххэ байыастартан сайаапкалары түмүөхтэрэ. Уларытыы диэн суох буолуоҕа. Бастакытынан бу программаҕа биһиги былырыын аҕалырбытыгар туохха өссө даҕаны сулууспалыы сылдьар уолаттары набордаабыт. Ол уолаттарбытыттан билигин таламмыт ол талыллыбыт уолаттары кытта кэпсэтэн манна аҕалан үөрэттэрэ сатыахпыт. Ол уларыйыы баар буолуоҕа. Онтон бырайыак бастакы хараҥаччылара өссө биир эппиэттээх тургутууга турунуохтара. Ол курдук сыл устата мунньуммут билиилэрин, уопуттарын көрдөрөөрү ыам ыйыгар дипломнары көмүскүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Киин куоракка өссө биир гвардейскай класс арылынна. Киин куорат онус нүмердээх оскуолатын бэһис кылааһын оҕолорун ШСТ-ҕа Дьокуускайдааҕы Росгвардия отдела ылла. Өрүттэр карларыгар бииргэ үлэлэһэр, үүнэр эрэр көлүөнэ патриотическай этиигэ бииргэ ыытар тэрээһиннэр былаанын бигэргэтэр сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Санатар буоллахха, билигин профильнай класстар киин куорат 629 нүмердээх оскуолаларыгар уонна Хатаска арыллан үлэлии тураллар. Полностью классный руководители кытта, оскуоланы кытта полностью үлэлиибит. Уонна оҕолорго именно в будущем оҕоҕо патриотическое воспитание, да, патриотическое воспитание, дух как бы патриотизм оҕолорго баар буоларын курдук да, уонна в будущем холобура оҕо дисциплинаны соблюдайдарын курдук именно эти направления оҕолору кытта үлэлэһэбит. Төрөппүттэри кытта, оҕолору кытта уонна как бы классным руководителем. Основная у нас работа именно төрөппүттэри, оҕолору уонна учууталы кытта холобура буолар. Республикаҕа сэллик ырыаны кытары бохсоран дойдутааҕы күнүгэр анаммыт сэрэтэр үлэ ыйа саҕаланна, ый устата сэрэтэр тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Фтизиатрическай сулууспа быраастарыгар аналлаах мунньахтар, орто медперсоналга семинар дьарыктар буолуохтара. Ону таһынан сэллиги эрдэ булууга нэһилиэнньэҕэ скрининг уонна үөрэтэр тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Билигин региоҥҥа ыарыы туруга этэҥҥэ диэн сыаналанар. Онтон снимок уонна анализтары чинчийиигэ саҥа технология көхтөөхтүк киирэр, оҥоһуу өй көмөтүнэн диагностика түргэтиир уонна түмүктэр чопчу буолаллара ситиһиллэр. Биһи үс сылы быһа чинчийэр үлэни ыытан бу искусственный интеллект диэни киллэрэн үлэлэттибит. Оттон бу именно скринингэ аналлаах. Онон бу скринингэ ити киирбит эмиэ лаппа үчүгэй буолла. Ол аата урут сууккаттан ордук бириэмэ барар буоллаҕына билигин 15 мүнүүтэ барар. Ити рентген снимога ааҕааһыҥҥа. Уонна бу билигин эмтээһиммит эмиэ уларыйда. Урут тоҕус ыйтан балтараа сылга дылы ыһытан эмтэнэллэр этэ. Оттон билигин короткай схемалар киирэн үс ыйтан алта ыйга дылы. Доруобуйатын хааччахтаах эдэр дьон анаан-минээн дьарыктанан бэйэлэригэр сөптөөх идэлэнэллэр Икки эбэтэр үс ыйдаах үөрэҕи өрөспүүбүлүкэтээҕи техникум-интернат сүрүннээн төрдүс сылын ыытар. Бу кэм иһигэр 200-тэн тахса эдэр киһи уһуйуллан, асчыт, иистэнньэҥ уонна араас оробуочай идэтин баһылаабыттар. Онтон бу күннэргэ маһынан уһанарга үөрэх ыытыллан эрэр. Маныаха бастаан теория өттүн эрэ буолбакка, дьону кытта сыһыаҥҥа, тэрилтэҕэ үлэлииргэ, туохтан хайдах саҕалыырга сүбэни-маны истэллэр, ол кэннэ мастерскайга баран практиканы ааһыахтара. Уһунарга биһи идеябыт бу соторутааҕы кэлбитэ. Бу хаҥа учууталбытын буламмыт кэпсэтэн 276 чаастаах курс оҥорбуппут. Иннэ үөрэнэннэр моторикаларын сайыннаран, маска ууска сыһыаннарын сайыннаран. Уонна бу столяр программата ити туохтары кытта мебельнай салоннары, чааһынай тэрилтэлэри кытта кэпсэтэн помощник сборщика им буолуохтарын сөп. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр сылын ахсын тэрилтэлэр биирдиилээн да ыаллар кыһын устата түспүт хаардарын бөһүөлэк таһыгар тиэйэр үлэтин көдьүүстээхтик ыыталлар. Манна анаан нэһилиэк дьаһалтата дьаһал таһааран Бүлүүлүүр суол хайысхатынан Лапчаан диэн сиргэ Амгур суолтар тэрилтэ анал полигон бэлэмнээбитэ. Бу күннэргэ хаары таһыы күүскэ ыытыллар, манна погрузчиктар, улахан кыамталаах техникалар үлэлииллэр. Инники сылларга олорор дьиэлэр тэлгэһэлэрэ ууга барар этэ. А то биир сүрүнэ диэн бу бөһүөлэкпит суоллара түргэнник куурдуннар диэн ол туохта миэрэ ылыллар. Уонна бу тутуллубут объектарга холобура бу саҥа оскуола территориятыгар кэлэн турабыт, ону үчүгэй баатык дьаһаннылар. Бу манна холобура бу стоянкалар онтон бетонун харыстыыр туһуттан бу маннык үлэлэр бараллар буоллаҕа дии. Атын погрузчиктаах билин чааһынан дьоннорбут услуга оҥороллор, оттон эбии дохуоттаналлар. Элбэхтэр таһар да камазтар бааллар. Бу күннэргэ Маҕас Саха тыйаатырын салгын кутун саргыласпыт төрдүнчү сыл тиһигин быспакка тыйаатыр илгэлээх айымньыларын туруорбут уһулуччулаах режиссер, РСФСР уонна Саха сырын төлөөх артыыһа Федот Потапов дуоһугар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Өйдөбүнньүк тэрээһин улууска Саха тыйаатырын күннэрин иитинэн ыытылынна. Мустубут ыалдьыттар, улуус салайааччылара биир дойдулаахтарын Федот Потапов туһунан кини айар үлэтин, тыйаатырга уостубат тапталын истиҥник ахтан, санаан, сүгүрүйэн аастылар. Турар, Ньургуйаана турар. Аммалар дьоно-сэргэтэ кинини наһаа ытыктыыллара, олох бары дьайыыларыттан харыстыыллара олох көстөр уонна кини уопсайынан Амма туһунан наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Оттон бу дыбырыаһы диэххэ дьиэни наһаа үчүгэйдик тутан олороллор. Киһи үөрэ-көтө кэлэр. Ол барыта хайдара ытыктабыл, кэриэстээһин буолан наһаа үөрэбин. Ньурба Бүлүү, Үһээ Бүлүү улуустарыттан биэһэнчэ кыттааччылаах содуоба күрэҕэ буолан ааста. Өрөкөн өйдөөхтөр, тобуллаҕас толкуйдаахтар, баартаах тарбахтаахтар бу күрэххэ көрсөн, чаҕылхай тыҥааһыннаах оонньуулар буоллулар. Күн устата манежка эр дьон уонна дьахталлар буолан арахсан сытыы киирсиилэри көрдөрдүлэр. Кыттааччы үксүлэрэ саахымат уонна дуобат оонньуу үөрүйэх буоллахтарына, баарыска хаарты маастара кимиэхэ төһө баартааҕын быһаардылар. Баарыска буолара буолуо, оттон баарыска Билиҥҥини атын холобур Ньурба улууһугар оонньууга онно бастакыттан сразу уһуурар дыбааһак диэн баар буолааччы, сиэһэҥҥэ эмиэ баар буолааччы. Иккис оонньууга эмиэ уһуурар дыбааһак баар буолааччы, сиэһэҥҥэ эмиэ баар буолааччы. Манна буолан биһиэхэ оннук туох көрүллүбэт көрүллүбэт буолла. Онон эмиэ арыый атыннаах бу күрэхтэһии уруккутунааҕы таһыма үрдээбит, дьон кэлиитэ элбэх быһыылаах, билиис да үрдээх быһыылаах. Курбуһах нэһилиэгин Уус Күөлэ сэлиэнньэтигэр биир бастыҥ көрдөрүүлээх тренер Алексей Каюмов 75 сааһынан көҥүл тустууга аһаҕас күрэх ытылынна. Күрэх оскуола оҕолорун икки ардыларыгар тэриллэн 63 кыттааччыны түмтэ, биирдэлээҕим Айаал Макотин салгыр. Алексей Окоемов төрөөбүт Курбуһаҕар 1990 сыллартан оччолорго оҕо спордун оскуолатын филиалыгар тренеринэн, учууталынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кини тустуук буолар оҕолору эччиэр суолун улуу тренер Дмитрий Коркин ыйан биэрбитэ. Онтон ыла Алексей Окоемов улахан спортка айана саҕаламмыта. Кини Сэбиэскэй Союз спордун маастара, республика Красноярскай кыраай хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ буолар. Ол уопутун үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэн, эмиэ элбэх чаҕылхай тустууктары ииппитэ. Аҕалбыт тренергэ бу оҕолору аҕалан мин күрэхтэһиибин киэргэтэ сылдьалларыгар сүрдээҕин махтанабын. Онно бэйэм үөрэнээхтэрбэр эмиэ үчүгэй доруобуйаны, чэгиэн олоҕу баҕарабын. Бары бу 75 бары сүүрэ-көтө доруоба сылдьыаххайын дьон бааҕынаабыт. Алексей Николаевич 75 сааһын көрсө уруйдаан-айхаллаан улуус нэһилиэктэриттэн эдэр тустууктары түмүстүлэр. Олор истэригэр Алексей Окоемов сиэнэ чаҕылхай кирсиилэри көрдөрөн эһээтин үөртэ. Мин билбитим Захардыын тахсабын диэн. Отун Захар мин табаарыһым. Онно мин киинэ тахсабын үһү. Мин бастаан санаабытым бу туохутай? Хайдах этэй? Отон волновался, онно бастаан туша туша мин санаабытым билген атакка кириэм, онно онно төрт балл ылам. Онно онно тушаҕа бардым үһү. Аха, кыайдым. Оҕолор тусталларын көрөр отой ураты. Эр дьон курдук кэтэнэ-манаһа сылдьыбакка харса-хабара суох хапсыһан кэбиһэллэр. Ол да буоллар былыр даҕаны, билигин даҕаны ыарахан ыйааһыннаахтар киирсэллэрэ туһунан көр-нар буолааччы. Мега табаарыстаахпын кини кодугуруста атаяхна кини тустааччымнаах отураажы атаатанник хаябыты көрөмүтү ha Баанан хэтте бесте олохта э хэтте Дьиҥэр бу күрэх улуус хамаандаларыгар бастыыр иһин диэн ааттааҕа. Онуоха Дьокуускайтан хамаанда кэлэн күрэх таһымын үрдэттэ, хапсыһыылары киэргэттэ. Онон элбэх үөрүүлээх-көтүүлээх, харах уулаах күрэх буолан ааста. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнүскү хонуммут итинник аныгыскы пиргэ көрсүөххэ диэри.